kohtunikud, korraldajad ja kõik, kes meid vaatavad täna õhtul ülekande kaudu. Tere tulemast ujumise 101. Eesti meistrivõistlustele. Aplausi kohta, mida härrad! Ma arvan, et see kriis on meile õpetanud, et tuleb osata uhkust tunda väikeste asjade üle ja samal ajal tuleb olla valmis selleks, et me ei tea kunagi, mida homne päev toob. Me peame oskama näha ette, samas me peame olema paindlikud ja kohanema. Ka täna hommikul oli meil üks selline väike sündmus, kus 8.30 ei saanudki ujuvad vette hüpata ja tõepoolest, kuna veeproovidega oli väike mure, siis tekis siin mõningane viivitus, tekis väike auk, kus me ei teadnud, mis saab, aga õnneks probleem lahenes, saime kinnituse, et võistlused saavad jätkuda ja siin kohal ma sooviksin tänada nii Eesti Ujumisliidu bürood, eesotsas peasekretär Pille Taliga, Aurakeskust, võistluste korraldajaid, eesotsas Mihail Strungariga ja kõiki kohtunike ja loomulikult teid, head sportlased. Paindlikkus sellistel hetkedel on meie tugevus. Seda võib juhtuda isegi suurtel võistlustel, seda võib juhtuda ka olümpiamängudel, see on paratamatu, aga me oleme sellest üle ja selle võrra on need tulemused ja need medalid veel magusamad. Teeme endale suure aplausi selle kannatlikkuse eest. Ühest küljest on mul väga kurb meel, et me ei saa olla täna siin Tartus päris täiskoosseisus. Võrreldes tavapäraste Eesti meistrivõistlustega on meid siin küll natukene vähem. Teisest küljest ma olen äärmiselt õnnelik, et need võistlused toimuvad ja teie, head ujujad, kes te olete selle nimel treeninud mitu kuud, võib öelda isegi rohkem kuid, võib-olla kui te alguses arvasite, siis et te saate võistelda, te olete need võistlused ära teeninud. Aplaus! Ma rõhutan teile, et need võistlused ei ole mitte nõrga tasemega. Siin on kohal kõik, peaaegu kõik meie tugevad ujujad ja ühtegi medalit siin niisama ära ei anta. Seetõttu tundke uhkust iga tulemuse üle, iga medali üle ja kui see aeg ei ole ka võib-olla päris see, mida te olete harjunud nägema, siis pole hullu. Me oleme kõik peaaegu võrdsetest tingimustest saanud treenida ja need medalid on täiesti samaväärsed kõikide varasemate Eesti meistrivõistluste medalitega. Ma panun teile veel südamele, et tõepoolest, kui siin mõned nädalad tagasi oli olukord Eestis, oli olukord Tartus rahulikum, siis viimastel päevadel on Tartus viiruse oht tõusnud. Palun oleme äärmiselt vastutustundlikud. Kui me tunneme, et meie tervis ei ole päris see, kui me tunneme mingisugused sümptomeid, haige peaga, on see korona või on see midagi muud, ei ole mõtet basseini ega ujulasse tulla. Hoolime ise enda ja teiste tervisest. Samuti püüame hoida kontaktid teiste inimestega minimaalsed. Meie omalt poolt ja võistluskorraldajad on teinud kõik võimaliku, et need võistlused oleksid võimalikult ohutud, aga sellegi poolest iga üks ise peab samuti panustama. Ja rõhutan, et ka siit basseinist väljaspool Tartu linna peal palun olge ettevaatlikud. Aga nüüd, head sõbrad, head sportlased, soovin teile edu kõikideks startideks ja kuulutan 101. Eesti meistrivõistlused avatuks. Mis on ilma soolest saab, mis on
Suur tänu! Ja asume tänase õhtuse võistlusosa juurde. Täna on meil kavas 7 ääretult põnevat finaali. Alustame naiste 400 meetri vabalt ujumise finaaliga, meeste 200 meetri libikujumise finaaliga, siis on nende kahe ala autasustamine. Jätkub naiste 100 meetri rinnuliujumise finaaliga, meeste 100 meetri vabalt ujumise finaaliga, siis järgneb nende kahe ala autasustamine. Jätkame 200 meetri kompleksujumise finaaliga naistele, 50 meetri rinnuliujumise finaaliga meestele ning võistluspäeva ujumised lõpetab naiste 50 meetri seliliujumise finaal. Alustame meie esimese finaaliga naiste 400 meetrit vabalt ning kutsume stardisillale finalisti. Rajale number 1, selle distantsi eelmise aasta Eesti meistrivõistluste 6. koht, Isabel Sara, Audentese spordiklubi. Rajale number 2, kohtujumisklubi juhuja Mariliis Maas, kes on tuntud rohkem selili distantsides valitsejana täna siis 400 meetri vabalt ujumise finaalis. Rajale number 3, Audentese spordiklubist. Hommikul selle ala juunioride vanuseklassi hõbemedalist Elleri Sirk. Rajale number 4, hommikul juunioride meistritiitli võtnud Laura Liis Valdmaa Tartu ujumisklubist. Rada number 5, valitseja Eesti meister eelmise aasta Eesti juunioride meister sellel distantsil. Laurika Lint Kalevi ujumiskoolist. Rajale number 6, hommikul noorte Eesti meistritiitli võtnud 400 meetri vabalt ujumises Karolin Viktoria Kotsar Audentese spordiklubist. Rajale number 7, Eesti naiste esisprinter Kroolis Selilis, täna 400 meetri vabalt ujumise finaalis Kertu Kaare Kalevi ujumiskool. Ja rajale number 8, hommikul noorte vanuseklassis pronksmedali võitnud Laura Tammik Pärnu spordikoolis. Selle ala Eesti rekord kuulub Aivi Liiv Kulla nimele, tulemusega 4.15.46, juuniori rekord Aleksa Goldi nimel 4.22.10 ning noorte tippmark Jelena Petrova nimel 4.27.72. Starter, palun! Publikut ei lasta, siis kaasvõistlejate ja treenerite õlgadel on kohustus kaasa elada. Hommikused 400 meetri eeluujumised olid selles mõttes päris põnevad. Mõni ujuja pidi endast kõik kandma, et finaali saada. Päris mitmed said avaldada ja taktikat teha. Aga tundub, et siin 400 meetri vabalt ujumise finaalis juhtis selle armu ei anta. Hetkel juhib seda ujumist Laura-Liis Valdmaa. Laura Liis tegi ka hommikul kõige kiirem alguse. Vaatame, kas 100 meetri vaheaeg Laurika Lindile. Aga Laura Liis on ta kohe kannul. Need kaks on pisut eest ära libisenud jälitajatelt, aga distants on veel päris pikk ees. Ujuda veel jäänud pisut alla 300 meetri. Võistluste starteriks on rahvusvahelise kategooria referii härra Mihail Strungar. Referiiks rahvusvahelise kategooria referii härra Toomas Kleesment ning ujumisliidupoolne stiilikohtunik härra Igor Prusakov. Praegu tundub, et poolel distantsil Laurika Lint on võtnud juhtpositsiooni endale, jälitamas teda Laura-Liis Valdmaa ning kolmandana Elleri Sirk.
aga kaugel ei ole ka hommikul väga hea ujumise noorteklassis käinud teinud Karolin Viktoria Kotsa. Sadat. Nii endal rajal ujub Laurika Lint on pisut oma konkurentidelt eest ära libisenud. Aga heledamat värvi medalit kindlasti ei ole veel otsustatud, kes saab. Laurika pöörab peatselt viimasele 50. Vahe jälitajatega on selline 6-7 meetrit. On seda ujumist juhtimas ma viimasel 15 meetril teisel kohal Audentese ujuja Hilari Sirk. Vaatame, kas Laura Liis jõuab oma kolmandat positsiooni säilitada lõpuni. Eesti meister 2020 Laurika Lind. Lõbe Audentesesse ning pronksmedal Laura Liis Valdmaale. Järgmise võistlusalan on meil plaanis meeste 200 meetri liblikujumise finaal. Ning rajal nr. 1 kutsume spordiklubi garandist Dmitri Astreelini. Dmitri hommikul juunior vanuse klassis võitis selle distantsil pronksmedali. Rajal nr. 2 selle distantsi valitsev Eesti meister Kevin Anders Siim Kalev ujumiskoolist. Rajal nr. 3 selili liblika ja kompleks ujumise spetsialist Viimsist Armine Vert Lelle. Rajale nr. 4 hommikul juunioride meistri tiitli endale kirjutanud eelmise aasta finaali hübe Kaspar Helde topujumisklubist. Rajale nr. 5 liblika rinnujumisspetsialist spordiklubist Karant Rastislav Sumedov. Rajale nr. 6 hommikul noorte Eesti meistriks tulnud Kondrad Aleksandr Sepp Viimsi B-klubist. Rajale nr. 7, hommikul juunioride hõbemedali võitnud Igor Šuvalov arvujumisklubist. Rajale nr. 8, spordiklubi garandiujuja Maksim Lumenjuk.
Selle distantsi Eesti rekord kuulub Gregor Sirgi nimele, tulemus 1.58.04. Juunide rekord Osvald Nitski nimele 2.00.11. Poiste rekord samuti Osvald Nitski nimele, tulemusega 2.02.14 ning poeglaste tipptulemus Konrad Aleksander Sepa nimel tulemusega 2.08.83. Meie võistlusõhtu järgmine etapp on autasustamine, selleks palume pedestaali juurde 400 meetri vabaltujumise, kolm kiiremat, Laurika Lint, Heleri Sirk ja Laura-Liis Valdmaa ning 200 meetri libikujumise, kolm kiiremat, Rastislav Sumedo, Kaspar Helde ja Armin Evert Lelle. Majandustarkvara. Iga ühele oma lahendus. Autasustamiseks panna ennast valmis ka palun Kevin Andersen.
Shimmy, shimmy, y'all, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Give me the mic so I can take it away. All for an absolute Charles Barbaillard. Yeah, from the home of the Dodgers, Brooklyn squad. Who changed the hubbies on the swamp? Brain on the college ass, this so dumb. But you didn't even touch my skill. You gotta put the one killer beat in the head of a kill now. Drop that down, pass all around. Lyrics get hard, quick cement to the ground. For any MC in any 52 states, I get psycho, killer, norm and bass. My producer scram, but was like, bam, jump on stage and then I did that. Stressing you out, you know what I'm saying? Don't let the ladies fool y'all now, fellas. They be doing the same thing y'all be doing. Turn up my symphony, man. Turn up my symphony. Drop a beat. I'm in paradise. Look at all this crystal. What's up with scores? Yo, straight up, this the new anthem for everybody working hard, trying to make that giddy money. Giddy check giddy it giddy out, giddy y'all. Giddy up. Just cause she that's a bobo, it don't make her a hoe, no. Maxine stretches your heart, we go into the disco, we gonna eat low to Mexico. Called up my mama, said I'm in love with this stripper, yo. 10 grand, let me see you shake it like you got no bones in your body and you was made to be a celebrity. 20 grand, no, it's a sin, but if only you show me a little more skin, it would fulfill my fantasy. 30 grand to the highest bidder, but Chris Rock said there's no sex in the champagne room. 40 grand, looked into her eyes, I saw tears falling down, type of tears that money couldn't buy. Just cause she dances go-go, it don't make her a hoe, no. Maxine, put your red shoes on, we going to the disco, we gonna eat. Tundub, et oleme saanud nii kaugele, et medalid on valmis, autasustajad on valmis. Palun kolm kiiremat daami minna pedestali taha seisma. Kutsume autasustamisele 400 meetri vabalt ujumise kolm kiiremat. Taurika Lint, Heleri Sirk, Laura-Liis Valdmaa. Palun võtta oma kohad sisse autasustamispedestali taga. No nii. Daamid on kenasti paigas, 400 meetrit vabalt, Eesti meistrivõistlused 2020. Kolmas koht, Laura-Liis Valdmaa Tartu ujumisklubis, tulemusega 4.41.41. Teine koht ja hõbemedal, Heleri Sirk Audentese spordiklubis, tulemusega 4.38.73. Ja võitja Eesti meister aastal 2020. Laurika Lint, Kalevi ujumiskoolis, tulemusega 4.34.82. Suur tänu ning kutsume autasustumispedestali taha Eesti meistervõistluste arvestuse kolm kiiremat, Kaspar Helde, Armin Evert Lelle ja Kevin Anders Siim. Eesti meistrivõistluste arvestuses pronksmedal ja kolmas koht. Kevin Anders Siim Kalevi ujumiskoolis tulemusega 2.06.75.
Palun aplaus. Teine koht ja hõbemedal. Armine Vertlelle Viimsi V-klubist tulemusega 2.05.81. Ja Eesti meister aastal 2020 topivõimisklubi ujuja Kaspar Helde tulemusega 2.04.13. Ning medali saab ka finaali võitja Rastislav Sumedov spordiklubist Garant tulemusega 2.04.05. Palun aplaus võitjatele. Ja meie finaalide õhtu jätkub naiste 100 meetri rinnuliujumise finaaliga ning kutsume stardisillale finalistid rajale number 1 Aurelia Roos Pärnu spordikoolis. Aurelia võitis selle distantsi juunioride vanuseklassi pronksmedali täna hommikul. Rajal number 2 Mirtel Merima, selle distantsi Eesti noorte meister Virus Vim. Rajale number 3 Simona Rasman My Fitnessis, täna hommikune juunioride vanuseklassi hõbemedalist. Neljandale rajale valitseb Eesti meister, Eesti rekordiomanik sellel distantsil spordiklubi garantiujuja Maria Romaniuk. Rajale number 5 Maria Toompuu Kalevi ujumiskoolist, selle distantsi juunioride Eesti meister. Rajale number 6 Elisabeth Mätlik topi ujumisklubist, eelmise aasta Eesti meistrivõistluste selle distantsi pronksmedalist. Rajale number 7 Meril Arp My Fitness. Ja rajale number 8 hommikul noorte vanuseklassis hõbemedali võitnud spordiklubi garantiujuja Jekaterina Vorontsova. Selle distantsi Eesti rekord kuulub Maria Romaniuki nimele tulemusega 1.08.81. Juunioride rekord Eneli Jefimova nimel tulemusega 1.10.55. Ning samade numbritega kirjutatakse ka Eneli Jefimova nimele kuuluv Eesti noorte rekord. Distantsil tundub, et Marial on plaanis ka see aasta saa meid rinnulujumise meistritiitel koju viia, teda jälitamas Elisabeth Mätlik topiujumisklubist. Marial tulla veel viimased 25 meetrit. Kahjuks ei ole Marial täna konkurentsi pakkumas, kuna viimase aja Eesti kodune põhikonkurent Eneli Jefimova. Kuid ka teised ujujad on Mariale tugevasti hoogu andmas. Maria lõpetab esimesena ajaga 1.12.45, teine Simona Rasman ning kolmas koht Marie Loompuu.
ja järgmisena plaanis tõeline mõjuskala meeste 100 meetri vabalt ujumise finaal. Ja kutsume stardisillale finalisti. Rajal number 1 top ujumisklubist Kristoffer Palvadre. Rajale number 2 selle distantsi valitsev Eesti meister, Eesti rekordiomanik Daniel Zaitsev, spordiklubist Garant. Rajal number 3 spordiklubi Garant ujuja, kes hommikul noorte vanuseklassis Eesti meistritiitli võttis endale Daniel Drozdov. Rajale number 4 eelmise aasta 100 meetri vabalt ujumise finaali hõbemedalist Margo Matteus Langel, Kalev ujumiskool. Rajale number 5, hommikul juunioride vanuseklassis hõbemedali võitnud Erik Lihats, spordiklubist Garant. Rajale number 6, eelmise aasta selle distantsi juunioride finaali hõbe, Alex Ahtiainen, spordiklubist Garant. Rajale number 7, väga mitmekülgne kooliujuja, spordiklubi energia Demit Solovov. Ja rajal number 8, väga kogenud kala, isikliku rekordiga 100 meetris 51.02, spordiklubi Garanti ujuja Nikita Chernyshev. Eesti rekord teisel rajal ujuva Daniel Zaitsev nimel, tulemus 49.44. Juunioride rekord Ralf Tribunsovi nimel 49.88. Noorte rekord Gregor Sirgi nimel 51.11 ja poeglast tipptulemus samuti Gregor Sirgi nimel 53.85. Marko Matteus Langel on oma mitmed hõbemedalid vormistanud Eesti meistritiitliks tulemusega 51.06 Eesti meistritiitel Marko Matteus Langelile Kalevi ujumiskoolist. Oli õnne Markole ja tema treenerile. Tarkvara. Iga ühele oma lahendus. Läbi Eesti ujumisliidu president härra Simon Renno ja peasekretär proua Pille Tali. Ning palun kiirematel rinnulüüjatel Maria Romaniukil, Simona Rasmanil ja Maria Toompuul võtta kohad sisse autasustamispedestali taga.
100 meetri rinnulõõmise naiste. Kolmas koht ja pronksmedal Marie Toompuu Kalev ujumiskoolist tulemusega 1.15.05. Teine koht ja hõbemedal Simona Rasmann My Fitness tulemus 1.14.85. Ja võitja Eesti meister aastal 2020 Marie Romaniuk spordiklubist Garant tulemusega 1.12.45. Palun aplaus võitjatele. Ja valust autostumispedestaali juurde minna ka kiirematel meestel, 100 meetri vabalt ujujatel, Marko Matteus Langel, Daniel Zaitsev, Aleks Ahtiainen. Meetri vabalt ujumise kolm kiiremat. Kolmas koht pronksmedal Aleks Ahtiainen spordiklubis Garant tulemusega 52.67. Hõbemedal ja teine koht Daniel Zaitsev spordiklubis Garant tulemusega 52.48. Ja tänase päeva kiirem spordiklubi Kalev ujumiskooli ujuja Marko Matteus Langel Eesti meistritiitel aastal 2020 tulemusega 51.06. Palju õnne Markole ja tema treenerile. Aitäh! Naiste 200 meetri kompleks ujumise finaaliga ning kutsume starti finalistik rajale number 1. Selle distantsi eelmise aasta Eesti meistrivõistluste hõbemedalist Annika Vainik Kalev ujumiskool. Rajale number 2 täna juba päris tõsise tööpäeva teinud Tartu ujumiskooluja Laura Liis Valdmaa. Rajale number 3 spordiklubist Garant täna hommikul juunioride vanuseklassis hõbemedale võitnud Sofia Kenzior. Rajale number 4 selle distantsi valitsev Eesti meister Margaret Markvart Tartu ujumisklubist. Rajale number 5 juunioride vanuseklassi selle distantsi Eesti meister Marie Toompuu Kalev ujumiskool. Rajale number 6 just rinnulujumise võitnud Garanti spordiklubi ujuja Maria Romaniuk. Rajale number 7 hommikul noorte vanuseklassis 400 meetri vabalt ujumise Eesti meistriks tulnud ning täna hommikul ka selle distantsi noorte Eesti meistriks tulnud Karolin Viktoria Kotsar Audentese spordiklubist. Rajale number 8 tõsise vabalt ujujana tuntud Laurika Lint Kalev ujumiskoolist. Naiste 200 meetri kompleks ujumise finaal.
enamus tütarlastel on täna olnud juba päris tõsine tööpäev. Ujumise järgi küll seda öelda ei saa, kõik on näevad välja väga värsked ja tugevad. Esimesena jõuab liblik ujumise pöördesse Margaret Markvart. Margaret, nagu sai mainitud, on selle distantsi valitsev Eesti meister. Hommikul eelujumiste põhjal ka kõige kiirema ajaga finaali saanud. Margaret läheneb poolele distantsile. Tema lähim jälitaja hetkel kuuendal rajal ujub Maria Romaniuk. Maria on rohkem tuntud rinnulujujana, kuigi lühiraja meistrivõistlustel talvel 400 meetri kompleksujumises jäi tal Eesti rekord väga napilt alistamata. Praegu kindlasti konnaujumise etapil Maria proovib oma positsioone parandada. Eks ma õige pea näe, kuidas see õnnestub. Ja vabalt ujumise distantsile läks kõige esimesena Maria Romaniuk. Kuid Margaret kindlasti väga kogenud. Ujujana oma jõuvaruse on niimoodi jaganud, et roolis pakkuda konkurentsi. Praegu lähenetakse viimase 15 meetri märgile. Maria Romaniuk on seda ujumist juhtimas. Tundub, et Karandi spordiklubi ujuja võtab endale siin kaks meistritiitlit järjest. Ja Eesti meister aastal 2020 Maria Romaniuk tulemusega 2.25, 1.22, 82. Hõbemedal Margaret Markvardile ning pronks Sofia Kendzior. Programm on väga tihe paljudele sportlastele, siis me väga ei kiirusta. Võtame rahulikult, proovime kõik õigesti teha. Olegu siin tehniline osakond sätib asjad paika, et 50 rinnuvis need väga väiksed vahed, mis sportlastel on, kindlasti saaksid õigesti fikseeritud. Ja kutsume stardisillale meeste 50 meetri rinnulujumise finaali. Finaali koosseis, rada number 1. Hommikul juunioride vanuseklassis selle distantsi hõbemedali võitnud Nikita Pissarenko Kalev ujumiskoolist. Rada number 2.
Eesti selle aasta noortemeister sellel distantsil Ralf Roose Tartu ujumisklubist. Rajal number 3 hommikul juunirevanuse kassi kuldmedali võitnud Kristoffer Palvadre Tartu ujumisklubist. Rajal number 4 valitsev Eesti meister, Eesti rekordi omanik Martin Allikvee spordiklubist Garant. Rajal number 5 hetkel nii sportlase kui treeneriametit pidav Tartu ujumisklubi Karel Sõli. Rajale number 6, Eesti rinnulujumises pikka aega, top 4, top 5, vahest ka top 3 olnud Tiit Matvejev Kalev ujumiskoolist. Rajale number 7, eelmise aasta Eesti juunioride meister Mark Sovtsa top ujumisklubist. Ja rajale number 8, päeval väga tugeva isikliku rekordi paranduse teinud Markus Arv My Fitness. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Martin Allikvee nimele tulemusega 27.79, juunioride rekord Joonas Niinel 28.62, samade numbritega kirjutatakse ka noorte rekord ning poeglaste tipptulemus Aleksander Dobrovolski nimel tulemusega 30.60. Eksitada Martin Allikvee, järjekordne Eesti meistri tiitel tulemusega 28.76. Hõbemedal Nikita Pissarenkole ning pronks Tiit Matvejev. Tänase võistlusõhtu viimane maiuspala, naiste 50 meetri seliliujumise finaal. Ja kutsume starti finalisti. Rajale number 1, Kertu Kaare, Kalev ujumiskool. Rajale number 2, Grandi spordiklubis treeniv Veronika Olem. Rajale number 3, eelmise aasta selle distantsi pronksmedalist just 200 meetri kompleks ujumises hõbemedali võitnud Margaret Markvart top ujumisklubist. Rajale number 4, päeval juunioride vanuseklassi meistri tiitli endale võitnud Mariangela Potšuk Kalev ujumiskoolist. Rajale number 5, täna juba õige mitmendat starti tegev Tartu ujumisklubiuja Laura-Liis Valdmaa. Rajale number 6, juunioride vanuseklassis pronksmedali päeval võitnud Katriin Hansalu ujumisklubist Priis. Rajale number 7, hommikul noorte Eesti meistriks tulnud Polina Timofejeva Viimsi veeklubist. Ja rajale number 6, Pärnu spordikooli ujuja Aurelia Roos. Eesti rekord sellel distantsil kuulub Alina Kinsori nimele tulemusega 29.18, juunioride rekord Sigrid Sepa nimel tulemusega 29.42 ja noorte rekord Laura-Liis Valdmaa nimel tulemusega 29.53. All right.
ja basseini pikkuse selilõile viis kõige kiiremini Margaret Markvar tulemusega 30.39. Hõbemedal Mariangele Poltsukile ning pronks Katriin Hansalule. Peatselt jätkame autosustamistega. Esimesena autosustame 200 meetri kompleksujuhid naisi. Selleks palun koguneda autosustamispedestaali juurde kolmel kiiremal Maria Romanjukil, Margaret Markvardil, Sofia Kenzioril. Autostumist viivad läbi Eesti Ujumisliidu president herra Simon Renno ning peasekretär proua Mille Tali. Natuke ootame veel. Ja alustame 200 meetri kompleks ujumise autostumisega. Kolmas koht Sofia Kenzior spordiklubist Karant tulemusega 2.28.76. Teine koht ja hõbemedal Margaret Markvart topu ujumisklubist tulemusega 2.25.11. Eesti meister 200 kompleksis aastal 2020. Spordiklubi grandivõija Maria Romanjuk tulemusega 2.22.82. Palun aplaus võitjatele. Pedestaali juurde minna mees rinnulivujuhatel kolmel kiiremal Martin Allikvel, Nikita Pisarenkol ja Tiit Matvejevil. Ja meeste 50 meetrit rinnuli. Kolmas koht Tiit Matvejev Kalev ujumiskoolist tulemusega 29.85. Teine koht ja hõbemedal Nikita Pisarenko Kalev ujumiskool tulemusega 29.62. Ning võitja Eesti meister aastal 2020 Martin Allikvee spordiklubis Karant tulemusega 28.76. Palun aplaus võitjatele. Palume pedestaali juurde minna ka 50 meetri selilivujujad. Kolm kiiremat, Margaret Markvart, Mariangela Poitsuk ja Katriin Hansalu. Ja naiste 50 meetri selilujumise kolm kiiremat. Kolmas koht pronksmedal Katriin Hansalu ujumisklubis Priis tulemusega 31.42. Hõbemedal ja teine koht Mariangela Poitsuk Kalev ujumiskoolist tulemusega 30.70. Ning võitja Eesti meister aastal 2020 Margaret Markvart topi ujumisklubis tulemusega 30.39. Palun aplaus võitjatele. Suur tänu. Sellega on tänane finaalosa lõppenud.
Homme alustame soojendusega 8.30, võistlustardid hakkavad 9.30. Seniks aga olge terved. Majandustarkvara. Iga ühele oma lahendus.